Pogwi ta Thangdi Ting song shai man bai shidi O mare song sinir baidi Siri sitini chini manero Rabjang warja warumi manero Lahanga pinjrati sino Khuturuk simpai che khono Pogwi ta Thangdi jadu song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi salai song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi baya song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi jadu song Pogwi ta Thangdi Mai damani dolkania mai pura mayangku Mai shumani dingi mai tumani baili Ukhomani daborok mai tangmani damra Awan sukmani rusam romo maire tama pura Pogwi ta Thangdi jadu song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi salai song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi baya song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi jadu song Pogwi ta Thangdi Raja kho noyong ma jiling ma Okhong koi terai ma sai ma Obono sini hani kothuma Odabu bo tongkho thang lai buma ni Mukumung chini lai buma Jadu kolijal bang mamita musamung ro Abo bai se sini sini mo Ganti kharo surang mathia Din kirang tang regenai risa Abo sini kan mung sumung O takuro tapo bai khodi O bukhuro Pogwi ta Thangdi Ting song shai man bai shidi O mare song sinir baidi Siri sitini manai khnero Bupang wapangni tanjang maniro Sokha sing sokano Resami shoro shomamno Pogwi ta Thangdi jadu song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi salai song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi baya song Pogwi ta Thangdi Pogwi ta Thangdi jadu song Pogwi ta Thangdi Jotono bisi kitalni hambai te khulumbai kha जों अ कायसा दिनै सिरि सिटिनि माने खोनिनो ते जों कायसा रोजाब मुं रोजाब लायखा ओमफ्राय दिनै म रोजाब मुंनि उद्देश्य ओमफ्राय जों दिनै सिरि सिटि दिनै कालचारेल बा हुकुमु मुकुमुनि माने खोनै गोमाजाक माने खोनै रंनो तयै बा सिनिरि नानि बागै जों अ रोजाब मुंनो जों जत पालखाय रोजाब लाय माने Sini jaga to sini tim rok jeng khoro brising suo tai khoro ningke sini sar koren ke sini sar dormen ro ro sopalia
haipun bro no belai na hamai maya pro tani bagin ke sungno jora romani bagi broga se struggle video no sungno logi or kha hake free kha abon bagi bro no hamba abo tabuk noro ni support nango noro suba kese hake be noro hamja kese sung tini strai ro no sung o mani ro no sung nobi manai hake sung manja ke tabu to bang mani no bumung bo manbaya hake ba kubang ma sini munggo manbaya abon bagi sung o video ni bisintei kisa sa jotono no next generation no sini renan bagi sung o video no sung khlai sini o video ni main motive kha o cherai rong no tabung ni je next generation ni cherai rong bahai kai sini o kamai thamani manoi khanai rong no sini maya angkai bong no sini nani bong no sai tor nani bong no introduce khainani angkai te kaisa kong khangkai jeng obono preserve bo khainani try khainai o cherai rong no tai sini okra chakra ni bisingo bo je 80s 90s rok kamani boro bo saimi akongo angkai borong no bo chung obo o video ni thutai jeng sini nani sai mani nani bagi tai tor lai khana angkai asuk no hambai